Widih, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur. Wah, rainbow color. Wih, yang ini lumpurnya sangat tebal sekali. Mari kita kumpulkan semuanya, nanti kita cuci bersih. Wah, yang ini yellow color. Kira-kira apa ya teman-teman? Wih, yang ini sangat lucu. Wah, yang ini apa ya? Nice, good. Wow, green color. Sangat kotor dan berlumpur. Wih, yang ini blue color. Apa ya? Wow, ini keren sepertinya. Wih, ada green color. Wow, pink color. Sangat panjang teman-teman. Wah, yang ini apa ya teman-teman? Wih, ini ada kakinya. Wow, blue color. Sangat keren sepertinya. Wow, yang ini blue color. Wadidaw, yang ini pink color. Sangat besar sekali. Mainan terakhir, green color. Wah, sangat keren sepertinya. Semua permainan sudah kita kumpulkan. Mari kita cari air bersih. Wah, sudah ada air bersih teman-teman. Sangat segar sekali. Mari kita bersihkan mainan pertama. Let's go. Wow, ada pink color. Kira-kira apa ya teman-teman? Keluarlah motor trail. Wah, sangat keren sekali. Wow, mantap. Yang ini green color. Kira-kira apa ya teman-teman? Simsalabim. Keluarlah mobil formula. Widih, sangat keren teman-teman. Yang ini yellow color. Wah, kira-kira apa ya? Keluarlah kereta uap. Wow, nice, good. Yang ini green color. Wah, yang ini apa ya? Ada yang bisa tebak? Keluarlah mobil Lightning McQueen. Now it's my turn. Wah, sangat lucu sekali ya teman-teman. Wadidaw, yang ini blue color. Wah, sepertinya keren. Keluarlah mobil balap. Widih, sangat keren teman-teman. Yang ini ada blue color. Wah, ini apa ya teman-teman? Muncullah kapal patroli. Wadidaw, sangat keren ya teman-teman. Mainan berikutnya ada blue color. Wah, sepertinya ini keren. Keluarlah mobil monster. Wah, mantap sekali ya teman-teman. Yang ini green color. Kira-kira apa ya? Simsalabim. Keluarlah kereta Thomas. Wow, sangat lucu sekali ya teman-teman. Yang ini blue color. Kira-kira apa ya? Mari kita bersihkan. Keluarlah tank baja. Wow, amazing. Sangat keren. Widih, yang ini sangat besar. Apa ya teman-teman? Mari kita bersihkan. Bim salabim. Wah, ternyata ada bus telolet. Wadidaw, sangat keren sekali ya teman-teman.
Wah, yang ini green color kira-kira apa ya? Ada kakinya. Keluarlah hewan unta. Wah, sangat lucu sekali ya teman-teman. Berikutnya, wah yang ini sangat panjang. Kira-kira apa ya? Mari kita bersihkan. Keluarlah kereta cepat. Wih, sangat keren-keren sekali ya teman-teman. Wow, yang ini ada yellow color. Wah, apa ya teman-teman? Sepertinya lucu. Wow, muncullah hewan ikan. Widih, sangat lucu sekali. Mainan terakhir. Wow, sangat besar. Ini apa ya teman-teman? Pink color. Wah, kira-kira apa ya? Bim salah bim. Keluarlah motor balap. Wow, sangat keren-keren ya semuanya. Dan semua permainan sudah kita bersihkan. Jangan lupa kalian semua subscribe ya.